kitarrist on Christopher, nagu te artisti pealkirjast juba näete, ja ta on siis teeni uue uudistevideo. Ja päris palju uudiseid on see kord, nii et asume kohe asja kallale. Esimene uudis siis tuleb Rockstarilt ja tuleb siis selline uudis, et Rockstari meeskonnal on ideede puudus, et uus GTA, GTA 5, mis peaks millalgi siis välja tulema, kui kuupäeva pole ikka veel antud. Et sellel mängule nad ootavad siis uusi multiplayer ideid. Et kui Max Payne 3 tuli välja, siis seal oli siuke uus süsteem nagu crews, ehk siis põhimõtteliselt gängid, ja sa said enda nii-öelda gruppe või gänge teha ja nende selles siis nii-öelda välja seista ja mingeid punkte saada enda nii-öelda seda gängi siis kõrgemale kuskil tabelites tõsta ja nii edasi. Ja need samad crewsid pidid siis ka uusse GTA-sse üle minema ja nüüd on nad teinud siukse avalduse, et põhimõtteliselt nad ootavad ühele meiliaadressile siis uusi ideid, et mida rahvas tahaks uues GTA multiplayer siis näha ja võibolla parimat nad isegi panevad mängu sisse. Järgne uudis siis tuleb ka Rockstarit ja tuleb siuke mäng, või noh, ei saa küll mäguks väga kutsuda, aga collection välja nagu Rockstar Games Collection, mis tuleb siis PS3 ja on siis 60€ või $60 siis Ameerikas hakkab maksma ja seal on siis neli mängu sees, et Red Dead Redemption, Midnight Club, GTA Episode from Liberty City, mitte siis tavane GTA 4, vaid Episode from Liberty City, ehk The Ballad of Kate Tony ja Lost and Damned, L.A. Noir, ja jah, need ongi põhimõtteliselt neli mängu, mis saad siis $60 eest siis Ameerikas artisti mingi 53€ eest siin Eestis ja Euroopas, ja väga hea võimalus nendele isikutele inimestele, kes pole üldse varem Rockstar mängudega kokku puutnud osta $60 või siis mingi €60 eest osta endale siuke pakkus, on igast paremad Rockstari mängud sees, alates Red Dead Redemptionist, lõpetades GTA-ga ja L.A. Noiriga. Ja järgnuudis tuleb siis Mass Effect 4 kohta, ehk siis uue Mass Effecti kohta, ja see on küll siuke väiksemalt sorti uudis, et tuleb täiesti uus karakter või uus põhimõtteliselt peategelane uude Mass Effecti. Et enam ei ole vana Shepard, kes oli eelnevates osades, vaid tuleb täiesti uus tegelane. Ja küll tegelast pole veel teada, aga lihtsalt Mass Effecti fännidele siuke asi. Järgnud siis tuleb otse Tokyo Game Showlt, mis oli umbes juba kuuega tagasi tegelikult. Ja seal avalikustati siuke mäng nagu Yakuza 5, mis on siis, kes veel siis ei tea, Yakuza on mänguseeria, mis on PS3 ja PS2 eksklusiiv ja on siis põhimõtteliselt GTA sorti free roaming adventure mäng ja esimene ja teine osa, mis PS2 väljas ja kolmas, neljas, neljanda mingi lisapakett siuke, kus on zombid ja viies, siis tulevad artist PS3 ja on juba väljas ja siis see mind väga ennast isiklikult huvitab, et meeldivad hästi palju sellised free roaming GTA stiilis mängud ja kõik see tegevus toimub siis nagu mafiates, nagu mängu pealkirjast juba aru saate, et Yakuza ehk siis kurikuulus Jaapani mafia ja isiklikult loodan täiega seda näha ja kuulda sellest edasi. Järgnuudis siis tuleb Skyrimi kohta, et Skyrimi kolmas DLC, siis põhimõtteliselt kolmanda DLC kuulukad, et praegu on Skyrimil kaks DLC-d välja tulnud, üks peaks olema Heartfire, mis on nüüd hilisem, ja varem tuli välja Dawnguard, mis on siis põhimõtteliselt vampiiridega seotud ja Heartfire on siis pereloomine ja maja ehitamine ja siuke rahulikum. Ja põhimõtteliselt mingid tüübid siis mängu failides sorasid ja leidsid sealt igast põnevaid asju, näiteks et uued spellid, uus armori, uue armori kohta leidsid midagi ja leidsid ka siukse asja, et inimese või selle tegelase anim, ehk siis liigutamine või
jah, põhimõtteliselt liigutus, kuidas sa draakoni peal istuks. Et arvatavasti uues DLC-s võib näha draakoneid ja me saame nendega võib-olla lennata. Kuigi see tundub natuke kahtlane, et Skyrimi kaart on tegelikult üsna siuke väike, et seal nagu draakoniga lennata pole nagu väga mõtet, et tundub natuke naljakas. Aga võib-olla siis, kui selle DLC story endal läbi teed, et siis võib-olla saad draakoniga lennata või alles ainult mõnes questis või noh, eks seda näeb. Aga see kõik on siis ainult kuulukas, et see võib-olla ei vasta üldse tõelegi. Järgne uudis sõstab Xboxi kohta ja Microsofti kohta, ehk siis Xbox Music, mis peaks olema siis põhimõtteliselt uus iTunes, siis Windowsi platformidele, et Windows 8 mobiili platform, Windows 8 PC platform ja Xboxile. Tuleb siis põhimõtteliselt uus iTunes välja, mis ongi põhimõtteliselt täpselt sama funksioon on nagu tavine iTunes Apple bot. Et saad kuulata sealt mussi, saad osta, saad filme osta, saad sarju osta, saad põhimõtteliselt neid endal, kui sul on üks account, siis saad neid igal pool kuulata, et kas enda Xboxis, mobiilis, enda läpakas, lauaarvutis. Et arvatavasti ma küll kahtan, et see kukub siin halvasti läbi, sest juba iTunes on olemas ja kes peaks uuele mingi Xbox Music Appile nagu telepanu pöörama, et kui kõik juba kasutavad iTunesi. Aga eks seda näeb siis, kui Xbox Music välja tuleb. Järgne uudis on siis PlayStation 3 kohta ja Sony kohta. Et uus PSN-i poe uuendus, mis nüüd mingi nädal aega tagasi välja tuli, keerati siis uuesti kinni. Et juba ammu mingi poolestad tagasi või aasta tagasi räägiti, et uus PSN-i pood tuleb või siis uuendus sellele. Ja tuligi siis nüüd nädal aega tagasi see uuendus välja, aga üsna kehvapoolne. Et ise saan ka selle ära proovida. Ja põhimõtteliselt, mis on muutunud, ongi kujundus ja otsingumootor ja muud seal väga midagi polegi. Endale isiklikult küll meeldis vana versioon rohkem, sest vana versioon oli siuke lihtsam ja mugav on kasutada, et uues on igast palju rohkem valikuid edasi ja minu mõttes on palju nagu raskem leida valitud otsitud DLC-d või mängu, mida sa tahad võib-olla sealt osta või mingit trailerit vaadata. Ja põhimõtteliselt siis jah, et Sony keeras selle kinni, kuna kasutatakse siin teatama, et nende playcardid jooksevad kokku ja et see ei tööta üldse ja siis Sony otsustas, et nad veel parandavad seda ja lasid siis vana update uuesti nii-öelda peale, et kõik, kes ta PlayStation Store kasutada, küll saavad seda kasutada, aga siis vana versioone. Järgne uudis siin tuleb jälle Microsofti kohta, et uus dashboardi update, eks siis põhimõtteliselt software update Xbox 360 ja siis võtab siuksed appid ära nagu Facebook ja Twitter. Ja põhimõtteliselt põhjust pole siin väga teadagi, sest noh, nad ei ole mingi siuksed suured appid ja ma ei usu, et siin mingi litsentsidega probleem on, et Microsoft on ikka suur firma ja saab siukest asjade eest hoolt kanda. Ja põhimõtteliselt siis Microsoft enda sõnaha oli see, et kui tuleb uus Internet Explorer 9 välja, ehk siis uus netibraasor Xboxile, millest räägiti ka juba mingi 2 kuud tagasi, tuli minu mõelest ka trailer välja, et siis uue brauseriga saad mugavalt kasutada Facebooki ja Twitterit, kui sa seda tõesti Xboxi peal väga tahad. Aga nii kaua, kuni sa mängid Xboxiga ainult ja mitte ei kasuta seda netina ega netis käimisega, siis sulle ei ole mõtet karta nagu midagi. Järgne uudistus tuleb jälle Sony kohta ja Sony siis pani net üles 2-3 päeva tagasi uue siukse teaser, ehk siis põhimõtteliselt traileri, mille nimi peaks olema Reload, ma ei mäletagi täpselt, mis siis põhimõtteliselt on reklaam millegile ja video lõpus oli siis siuke kuupäev antud nagu 23. oktoober. Ja sealt võib täiesti tulla uus mingi PlayStationi täiesti uus nii-öelda sari, ehk siis täiesti uus mäng, mitte ei ole mingi jätkuvaid täiesti uus mängu sari põhimõtteliselt. Ja
muidugi võib see olla ka mingi muu vanamängu reklaam juba, et näiteks PlayStation All Stars, mis tuleb välja või ükskõik, mis mäng, aga eks seda näeb 23. oktoobril, et ise on suhteliselt põnevil sellest ja tundub huvitav olevat, kuigi see trailer midagi seal väga ei öelnud, et ainult kuupäeva, aga eks me näeme. Ja siin kohal siis artist uudised lõpetan, et kindlasti jätke kommentaar, et mis videosid tahaksid veel näha, mis mängudest, ja loodetavasti läheb see ka videokommuunil üles ja kohtumiseni järgmistes videotes. Nägemist!